Halo teman-teman, kembali lagi di video saya. Ini adalah part ketujuhnya teman-teman. Seperti yang sudah aku bilang di awal, bahwa pendakian dari pos 1 ke pos 2 ini cukup lama teman-teman. Karena suasana yang cukup hening, jadi terdengar suara aneh teman-teman di balik keheningan tersebut. Ternyata setelah diselidiki, suara tersebut datangnya dari sini teman-teman nih. Mendadak ongkek. Capek guys. Jadi suara hening tadi datangnya dari rekan kita ini udah mau muntah nih. Ternyata bukan suara itu aja teman-teman, ada yang manggil-manggil kita teman-teman. Suara anak kita. Mungkin itu suara pendaki lain atau makhluk lain teman-teman. Luar biasa sekali guys. Capek, carrier berat, keringat berkucur deras, perut sakit perut. Kulehegi, aduh gak apa-apa lah, yang penting bisa dapat konten. Akhirnya setelah kita jalan lebih dari 2 jam, akhirnya kita sampai juga di pos 2, yaitu Tegal Pasang teman-teman. Kita baru nyampe Tegal Pasang guys. Ini aja Tegal Pasang Transit Shelter. Oke, kita lanjut di